Bawipa Pathian nih caan sunglawi kan pek caah min thangṭhat in um ko seh. TCBC ah caan ka hman khawh ve caah khan kaa lawm tuk ti kha a hmasa bik ah van chim ka duh. Dallas ka phak ka hin Dallas thawngpang a rak chiat ngai lio kha si kaw i Ah, ton rak har ngai te. Mah kha kha CC le CB khi kan rak lo i ah ton he a har ngai e mah lio ahcun Khrihfabu kha pathum hrawng an rak um e mah kha kha kei kha bu khat ah kan ka ṭuan i tonnak ka rak tuahpi hna i hohmanh nih an duh lo. Mah cucun Mino pawl kan i tlawng lai ka ti hna i kan bu zong nih an duh lo i tlawn dingmi zong nih an duh ve lo. Bak tak ka ti. Mah lio cun van ṭhat ah TCBC hin nan hong chuak. Mah kha Pathian ṭha taktak ka ti TCBC nan chuah kha. Mah nan van chuah bak in khan kanmah CEBC ka rak um lio sakaw. CEBC le TCBC kha kan rak i tlawng kho. Mi hmasa cu a thei rihmi zong nan um men lai. Mah kha a voikhatnak Dallas Khrihfabu le Khrihfabu fellowship si mah kha. Mah kha hnu khan kanmah pahnih kha kan van ṭang e. Atu ahcun Dallas hi vawlei cungah hin aa nuam bik dara maw kan si cang ka ti. Pastor pawl zong he mah lio kha cu rak harmi khi lo nain tu cu kan rawl dangh hrim he a tam tuk cang Dallas pastor pawl he. E, a sunglawi tuk ka ti. Chim duhmi cu TCBC hi Dallas tuanbia hin keimah dirhmun in cun ka lungchung te ah khi kan bochan hna i cun Dallas zong hi lamkip in a kan sersiamtu nan si ti khi ka thinlung ah a rak um taktak tawnmi mi sinah ka chim bal lomi kha nan sinah vun chim ka duh i Keimah hi a hmasa bik te ah nan nan music Sunday ah khan nan rak ka sawm bal ve, ka rak ra bal. Cun worship pawl he voikhat ka ra ṭhan. Cun nubu pawl he khan voikhat ka rak ra ṭhan i atu hi a voi linak si kaw. Caan zong kha nan ka thiah ve tawn caah khan kaa lawm tuk. Cun tutan hi ka pa siangbawipa nih kan bu ah caan hmang kho hnga maw tiah ṭhek a ka kuat lio hi Denmark ah ka um lio si. Khi minute 2 zong khi kaa ruat lo, ka ra kho ko lai te ka ti colh le nan sin rat kha ka duh tuk ve hrimhrim. Mah caah khan nai kha Malay ah kan kal i nizan ti ni te kha kan rak kir i vanlawng cit hi nuam sasai lo nain khan ka rak ra ve. Nizan zong tampi kan i ton khawh caah khan kaa lawm tuk. Pathian zong nih TCBC thlua an chuah hna i kan miphun thluachuah nan si ti kha langhter ka duh i kan caan kha ran lai caah khan mah vial kha a thei ciami kan si ko caah lawmhnak kha mah vial kha van langhter ning law. Salai nih an van ka bawmh lai i nannih cu CBCUSA ah bawmchanmi Khrihfabu nan si caah khan mission director ka si caah khan kan mission report kha tawite kan pek hna lai. I equip conference kan ti i Khrihfabu kha kan fat kan fat hna i vei 18 hrawng he US ram chung hin cawnpiaknak kan tuah cang i mah kha presentation kan tuah mah kha kan tuahmi kha Dallas hi cu a fonh in kan tuah khawh lo caah hin caan ka hmannak church pawl tu he van tuah khawh pi kha kan zuam tawn hna i cucu ran khawh chung rang in ka van tuah lai i ka phung chim hna hi cu nan mit au zoh in ka chim te lai i thaw mission report tu kha van ka ngaih piak ko law CBCUSA mission he vawlei mi vialte Khrih zultu ah ser ding tiah kan pa le nih an rak kan thokpi mi a si. Laimi vialte hmunkhat ah rianṭuanṭi an duh ruangah CBCUSA mission te au loin ICBM International Chin Baptist Mission te an auh. A ruang cu Laimi kan i ṭhen tuk i mission rian tal hi ṭuanṭi u si ti kha ruah a si. Cuti ning cun kalpi a si. 2012 ah khan hi thok ding hi kan pale an rak chah cang. CCOC second round tiah ZBC ṭuanṭi ding an rak ruah nain ZBC an hong tlun tikah khan an ruah ning bantukin khan thil a kal deuh lo caah khan 2013 July 13 ah Indiana CEBC ah ICBM cu thok ding an ti hnu kum khat ah thoknak thlacam a si. I kan pa le pawl i an tinhmi kha keimah director ka van si tikah khan ka van an mi hmasa pawl kha interview ka tuah hna i a donghnak i a tuanmi Dr. Van Thawng Lian tiang kha an idea kha hi a si. Laimi vialte vawleicung khuazakip a ummi Lai church vialte kan i Pathian min in kan i funtom lai i Thiang Thlarau lamhruainak in Jesuh Khrih nih a kan fialmi mah thai le 28 hi tlam kan tlinh lai. Cucu vawlei mi vialte zultu ser ding Khrihfabu vialte hi Bawipa sunparnak ca nungmi kan si khawh nakhnga cawnpiak ding, missionary pawl bawmh ding, zultu a sermi Khrihfabu karhter ding, cu vialte cu Bawipa sunparnak caah a si lai i vawlei miphun vialte thlengtu kan si lai ti kha an idea kha vision statement bantukin ka van funmi khi a si. I tu kanmah hi ṭham khat kan ṭuan i kum li ṭuan ding si kaw thil ngan pipi pasarih kan i tin i vawlei mi vawlei cung khuazakip ah mission sap ding. Mah dih cun kan thlah ciami hna missionary ṭha te zohkhenh ding, local church pawl hi Khrihfabu hi Khrih zultu ser ding ah dawkaw ser kan si timi cawnpiaknak kha tuah ding. Tu hi ram thum ah hmun 18 kan tuah cang. Kan lungre theih lio si caah counseling ministry thok ding kan ti. Lairam ah kan thok. Discipleship ministry hi Laibu a um lo caah hin aupi ding kan ti. Kan duh tawk kan cun kan aupi kho deuh lo. Prayer ministry thok ding kan ti. Kan thok nain kan lung duh zat cu kan tuah kho lo bu ah kan kalpi. Rit ngatnak ne den mi hna dirkamh ding ti kha kan i tin i inn kan cawk nain license kan ngah kho rih lo tiang he. I vawleicung mission kan thlahnak kong hi ka van chim ta lai i 2013 an thok ah hin minung 50 in an rak thok i cun atu cu rianṭuanmi hi Kawlram ah hin 172 kan ngeih cang hna. Cun kan dihlak te hi hmun nga ah rian kan ṭuan i tukum in hin cun hmunkhat kan chap i Suchin lakah kan chap. Suchin kong hi chim awk tampi um caan ka ngeih sin ka van langhter te lai. I cun India lei ah hin mission 2024 khan kan chap i 133 an um. Minung 133 nih India ah rian an ṭuan cuahmah, thawngṭha kan chim, Khrihfabu kan dirh, Khrihfabu kan sersiam i Khrihfabu tharchuahnak rian kha kan ṭuan. Cuticun atu India le Kawlram he hin ICBM nih hin rianṭuantu minung 305 kan ngeih lio te si. Atu hi kanmah ṭham ah hin minung 400 kan thlah lai ti kha kan plan si. I ka luhka ah hin mission kan thlahmi vialte kha kan member in ka sa i thlakhat ah minung pakhat 63 cio lawng kan ciah. Mah caah khan a nikhat te zakhat hmumi thlakhat te 63 rumro cu Pathian hmai kan khap lai lo ka ti. Minung pakhat fangkhat tal in ṭuan u selaw ka ti. Minung pakhat fangkhat ta hin minung 400 thlah kho ding kan si. Mah ca cun minung 400 kan tinak zong cu a si. Tu he thil tam khi kan sawm hna lo. Fangkhat te tal he mission ṭuannak tho ve u ti khi ka mit pawt dih lang ka au mi si. I tu he Khrihfabu tharchuahnak program kan tuah i khi ti khin Malaysia le India, Europe, Denmark, Norway hei ti bantuk le US ah kan tuah i cawnpiaknak he hmun 18 ah kan lim cang. I atu biapi ngai in Lairam ah counseling ministry kan tuah. Counseling kha minung 11 full time in kan thlah hna i CACC he tu he biatak tein counseling ministry kha kan kalpi. Khi khi rehab ca kan cawkmi si eka 10 a si ṭha ngai te tu he remh zong kan remh dih cang i cun van on khi kan hngak i kan on khawh te ko lai dah tiah zumhnak kan nei. I atu mission rian kan ṭuannak ah khan Khrihfabu nih hin 2% nan thawh mi khan kan ṭuan. Cu lawng si lo, chungkhar kip nih, Khrihfabu kip nih khan mission kha pumpak in nan thlah chap rih i nanmah bu hoi hna he missionary ICBM he hin pali Kawlram zong ah nan thlah chih rih, tampi nan thlah i atu lio i pakhatnak a ngahmi Khrihfabu cu North American Chin Baptist Church an ti. Georgia khan an um i minung 90 an si, missionary 18 an thlah. Cucu number one an si lio te khi a si. Cu hna tei nan duh lo sual si cun nanmah hi minung 100 nan thlah hau. missionary pehtlaihnak he online kan tuah i atu he a um bal lomi kan tuah kan i harh deuh. 2024 kan lim lai te kan ruah i 26 ah kan lim rih lo. Atu hi cu kan lim ngai te cang. Mission rianṭuannak vialte kha online chiah si i chawnh lengmang hi a har caah hin online khan nanmah tein nan thlahmi pawl kha zoh khawh, print khawh, missionary pawl kha PDF file zong in khin khi bantuk te khin i print khawh i mah le department cio kha i phet phawt khawh a si. Mission thlah duhmi pawl hi online min peknak kan tuah. Mah kha min peknak tuahmi pawl kha missionary kan in pek hna. Khi ti khin form phih si i a thlah duhmi paohpaoh kha mah form chung in ning tein khan follow up kan tuah mission pek si. Kan nih rian hi cu mission field kawl le missionary thlah ding kawl kha si. Nan nih nan rian hi thlah a si. Mah caah cun a nuam ngai te tu he Pathian thawng in tampi kan thlah khawh. Nan pastor te nih hin nan missionary thlahmi vialte hi access an neih te lai i anmah nih hin thlahmi vialte kha zoh khawh si lai. Cun project te hna zong hi ṭha tein ti khin Kawlram lei khin rak tuahmi form um i kan confirm mi tu kha local church nih hin tlamtlinh si. Mah vialte system hi pastor te training pek ding so kan pe kho rih hna lo ve. Atu February chung ah hin pek khawh kan timh hna. India hi hmunthar si ca hin tlawmte hi ka langhter tawn. India hin tuan tu state panga rian kan tuan i pali ah West Bengal le Odisha le Assam le Punjab pak khin se minung 133 nih an tuan i kan tuanbia ah hin mi hihi keimah zong field survey ka va kal ve khi khi West Bengal a si khi hrawng hrang khi sen tete ka deh mi khi keimah pumpak ka va phaknak hmun ka si. A vei hnihnak hi Odisha timi Khrihfa an thah hna nak hmun ah khan ka va kal i February ne January 29 11 kar ah hin February 11 kar hin Lawngtlai ah khan cawnpiaknak kan tuah hna hi Central Church ah hin minung 65 training kan pek hna, 50 kan lak hna i khakhan mission hi February thla ni 11 2024 in khan Laimi nih a voikhatnak ramleng ah mission rianṭuan hram kan thok a si. Hihi kan thlahmi hna tete kha an si. Hihi mission field kan ti mah hna hi kanmah Laimi hin kan kan i khat i ruahlopi i von i ton sual ah hin cun Zophei holh le von chawnh sual ding khin an um. An mui hin cun zeitik hmanh in kanmah he kan i dannak um lo ruang cu annih Taluk ram i rong tolhmi Mongolia miphun khi an si ve na khan India ram ah kha tolhmi an si. I anmah pawl hi mitlau te Mirang nih an auh hna i mising M I S S I N G an rak ti. Mifim pawl hong tam ve hna ko an duh lo, mising mi mitlau kan si lo an ti, zei miphun dah nan si an ti hna, anmah le mah zong an thei fawn lo i S pakhat kha an phiuh i an min a cang ma kha M I S I N G mising miphun. Mah kha Odisha hi ka va tlawng i Odisha hi Khrihfa an thah hna nak si. Tu tiang te zong hi thah sa ko. Anai zong kha pastor pa kha an tlaih i chaw ek an eiter i ti khan news ah nan van rel ko lai. E lamcung ah khan an vahter i hehe kan va tlawn tikah khin Khrihfa an si na lo nain an zia ṭha ngai te i an ngeihmi hi anmah Lai thil te khi an nei ve ma kha an kan pek ve tawn. A ngei lomi nih khin US ah hin cun kut hnawhnak khi kan hmanmi towel phun tete khi fangkhat nih pahra hrawng cawk khawh dingmi tete khi an kan pek i tam ngai te laksawng hi ka hmu ve. I kan va kal tikah hin zum lotu nih hin Khrihfa nih thla an kan cam piak cun kan dam te an ruah. Maka an phan lai ti an theih ah khin zum lotu pawl zong khi an rak i pong ve ti cun an rak kan hngah tawn i an nih sin ah kan kal tikah hin a tam deuh cu zan ah khin kan kal i chun ah hin kal ngam tuk a si lo. I Khrihfa pawl hi nazi 10 te hna kal ah khi inn khat te hna khi kan ton khawh hna ti phun khi si. I inn hi annih hi chungkhar pakhat lawng an si zong ah hin inn chungah pumh phung si lo te a zummi an si. An inn kam ah khin biakinn tete hi an i sak cio i nawncek in an sak i fur paoh ah hin a cim an ti, khuaṭhal paoh ah thar an sak ma ti cun aa pummi khi an si. E khi tanglei deuh te khi a si Odisha state si, cunglei deuh khi Calcutta pawng i West Bengal cu si. Anmah le anmah khi nazi pakhat vanlawng zuan hnu ah nazi 10 motor an kal si, nazi 10 hnu ah khan tlang ah khan pali kal ṭhan i cun cun cycle in kal i ke in kal si ko. A bala ṭha sasai lomi cu i thawh ngam ding si lo. I kaka kanmah vei lo si mission field a pathumnak hi Assam ah kan ṭuan i khi a tanglei khi Calcutta ta kha si ko cunglei bik te khi si. Chin ram he khin aa naih te kei KIA tapung pawl umnak kam te khin si ko. Thinhun ah cun vong luh beh zong khi a ngah naih ngai te. Hi anmah an umnak tiva kam hrawng a si. Tlang in an vong tolh mi khin si. Annih hi minung hi ting hra hrawng an um i Khrihfa ting khat hrawng te khin um ve. Anmah kha annih an biakinn ṭha bik cu mah te khi si. An biakinn hihi mission sianginn a si. Cun an missionary pawl hi cu an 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 miphun hi cu tlak rawh tlah in ah khan an um i hihi a biakinn ṭha bik chang pahnihnak si kan hnulei te khi anmah biakinn si. Hihi LEKBK pawl nih mission an rak ṭuan i kanmah Laimi pawl nih biakinn ṭha ṭha an sak piak mi hna pathum hrawng um i a ṭha bik khi khi si khi an pulpit zong hi ṭha pawl an si khi. A dihlak tein an i aircon hau lo, a dihlak in thli lut ko i lai inn bak khin inn hau ko, a kih zong a lum zong ah. Hihi atu lio bak i an umnak khua an saknak inn si ko. Tlah inn bak khi si ko. Laimi hi tlah inn i kan um lonak hi cu a sau ngai cang e. Annih hi ti in ngei lo an fale hi an, an ngandamnak a ṭha ve lo e. Kum 50 tiang lawng kan nung an ti. Nun sau bik mi hi kum 50 hrawng kan si. Kum 18 hi cu kanmah nak pi hin an tar deuh cang. E ti a um lo. An ṭuang he a varh tuk i ziah mi hitin nan tuah thli kik tuk lo maw ka ti hna. An nih design rak thiam ngai nu pawl kha hmunthur kan phiah tikah tlak fawi an ti. Cun design ah pen thiam tuk hi ka ti. Kha kan ke motor kal khawh lo caan ah khin kan ke hna in kan kal i nuam ngai thulh ve ko. Kaka Odisha he 2014 lio ah khan Khrihfa Australia missionary hna pafa kha mei an rak khaknak hna hmun kha si. E, annih he hi hna he an praise and worship team an si. Nanmah ben tluk cu an ṭha na lo annih pulpit ngei hna la kho lo khu cen cu nan lam in khin kan don ne. A nuam ngai te kan pumawng hna hei thlah ahcun ṭha ngai lai te hla hruai hna ngai. Khakha anmah he hi hna hi anmah kanmah tangka lawng an thlah lo Laimi zong kan kal hau timi principle kan kalpi e. Mizoram i ummi Lai minung pahra an kal ve hi hna tete hin si. Nungak tete an si khi kum 20 le kum thum hrawng an si ko hna. Mah khakha khi orhlei kam i a laipa a dirmi pe orhlei kam te ummi khi Cindy kan ti mah khi kum 20 le kum li si atu mission an thah hna nak khua khan amah te lawng he rianṭuan zungzal ve ko. An men lo an i pumpe taktak khi si. E, hihi Pakistan ramri ah a si. Annih he an ka dawi tuk cang i ka min thang tuk rua te ka rak i ruah i a rak si lo. Annih kanmah mui khan rak hmu bal lo. Mah te kan hi hna hi hna hnok hmanthlak pi hna ning ka ti selfie ka thlak pi hna hi cu an khua ning bang an au i a nuam ngai. E, annih Punjab kan ṭuannak hi kalasit an si an tlang taktak khi pangan pi phun khi kan missionary lawng te an si. Laipa cun keimah he ngan ngan bik ka si. Mah can lawng khi a si ko. An ngan ngai te. Hi hi anmah zumlotu pawl an fale pawl an si. Khi Pakistan ramri ummi pawl an si. India le Pakistan an i kah lai te ah khan ka khin training kan va tuah manh ne. Pathian ṭha ngai khi vialte khin kai i tu he missionary 70 leng ka khin kan chiah hna. Hi hna pathum pahnih hi Laimi an si anmah nih hin fil te hna kan kawlpi a Lai pa hi cu salen si rua te a ruah i pakhat pa cu khai khai kua khua si zong hi a thei ti lo Lai cu si ve ko na khan Lai holh tu cun thiam tuk ti lo. Kei nih le Mizo holh ka thiammi suh suh pawng he ka pu pet rawh ti lawng si a chawnh hin kan i chawn kho lo. I hi anmah kan va kalnak mission field i biakinn ṭha bik an pulpit si kaw khika orhlei khi kanmah Louisville kan biakinn pulpit si. Kehlei biakinn hi sau sulaw dollar 300 hrawng lawng dih ding si. Orhlei biakinn kan sak i million 12 kan dih i kan bu zong kha timi hna cu khi kehlei khi kanmah bu khi si kaw orhlei khi anmah biakinn khi si kaw khoika hin dah Pathian hi um deuh hnga ka ti. Kan bu pawl zong ka timi hna cu million 12 i biakinn a sa khomi Khrihfabu nih dollar 500 a dih ding i biakinn ṭha tuk sak piak khawh dingmi pawl kan sak piak hna lo ahhin cun Pathian hna zong kan tla bal lai lo ti kha khua ka ruat. Kan bu zong cu ka ti hna nanmah zong hi sak nan van tim ve ni zan kha inn dai rang ka thlauh len hna nan duh dawh nan si lo nan ron sak te ko lai e ron sa te ko law ke ke ne atu hi Kawl laka rian kan ṭuan bal lo caah khan Kawl laka mission kan chap i Mungyu ah atu he minung pahra chiah ding kan ti ma minung pali kan chiah cang hna. I Mandalay in Laitlang kan kainak lam thluan vialte khi ICBM mission field um seh kan tlun pah ah khin Hakha kan tlun pah khin hmu si ti kha kan duh. Cu atu hi Asu Chin he MOU kan thu te mission field kan chap ṭhan i Asu Chin hi minung ting hnih le cheu an si Khrihfa hi thong 30 lawng an si. Mah tikah cun atu hi conference zong hala kha an pe kho lo. Mah tikah cun lungrual te zong an um kho lo i mah tu hi kan tlak hna i Singapore ah voikhat Bangkok ah voikhat keimah nih cawnpiaknak ka neih hna i tu he lungtlinnak kan nei an tha tho ngai te. Anmah Suchin hi minung ting hnih sin ah phungchim ding si caah hin missionary 300 tal thlah piak an hau. Mah ca cun tukum hi 100 kan thlah lai kan ti tu he 20 o 19 kan thlah khawh cang i 25 chungah hin tu June thla dih hlan ah hin minung 80 kan chap lai te kan ruah. Carson siangbawipa nih a rak thokpi mi hna mission sianginn kha pi an ṭhial i tu he kum hra si cang ko an sa kho lo dat hnih te khi si ting thong ruk hrawng dih ding si ko an lim kho lo i tu he kanmah nih kan in limpi ko hna lai kan ti kan van lim cuahmah i June thla hin pi ah The Great Commission School timi kan thok lai i mission sianginn kan thok hnik cuticun a si kha vialte kha van piah kan duhmi hna cu tunai ka chimmi Lai nu te nih khan phung a chim hna. Piangthar mi pawl kha hite hi si kaw a piangthar mi pawl kha Khrihfa biakinn kha kan sak piak hna i khi khi si ko mi khi kan sak piak mi hna khi an i lawm tuk hei tuak lo khi thing thingpum tun bak khi si ko ma khi hrimhrim khi an sa kho lo ma kha kha Pathian thluachuah ka ruahmi cu Laimi thluachuah kan hmuh ning zarhkhat i dollar thong 60 hmumi te hna kan ummi hi amak ka ti. Cu i kan thluachuah hi kum khat ah hin 2 3 billion si Laimi hi mu kan kut ah hin mai an inn kan saknak ah khin dollar 900 te hna hi dih ko e. Chungkhar pakhat hi inn khat sa kho hnga lo dingmi kan um lomi hi Pathian a mak tuk ka timi si. Kan nim han lai lo mi tu hi a pei kho sihmanhsehlaw kan nim hmang lai. Hihi ka bah me pung si kaw kan nih hi balu ah khin kan um i khi Asia vialte khi Khrihfa an si lo. Atu khi yellow khi Europe ram si kaw Khrihfa an rak si tu cu an si ti lo. Mah caah cun khi Africa zong khi an si tuk hna lo. Mah tikah cu atu ICBM rian kan ṭuannak he khi ka dehmi te khi India kan ṭuan hnu ah hin khi ka dehmi tete khi nan van hmuh ko lai. Mah zat te lawng khi rian kan ṭuannak si tu lio he India le Kawlram ah kan ṭuan i khi vialte ka dehmi vialte khi khi orhlei kam i kehlei kam i cunglei te khi Pakistan ramri i Punjab kan ṭuannak si. Tanglei pawl khi India le Yakhain le pawl kha a si. Kanmah i thlacamnak kan neihmi cu 2042 ah hin Laimi nih vawleicung i continent paohpaoh ah thawngṭha kan i thlau a si ti kha a si. Thawngṭha bia in hmunhma kan thlak lai ti kha. Zei ruang dah kan thlak khawh lai ti cun Bawipa nih thluachuah a kan pek tuk i kan fale zong he Mirang holh he an thiam tuk lai holh hmanh hi an thiam tuk ti lo i US i sianginn kai cang hnu Mirang holh thiam hnu cu vawlei hi kan ka tang a um cang. Cucaah cun Laitlang kan um lio i Mandalay kan tlawn i Saika tama zong an rak kan hlan lio chan ni ramdang kan pawh khawh lo hi cu a pei lo. US kan um i siang kan kai cang hnu hi cu ramdang pawl cu kal si ti lo tlun tu si cang ko. Ramdang a tlung kho dingmi miphun kan si hnu hi cu thawngṭha zong han vawlei cung pumpuluk kan kal kho ko lai ti kha kan zumh. Cucaah cun rian kan ṭuan tik tikah hin kum khat ah mission pakhat dan thlah duh si ahcun 2000 si. Thla khat ah 167 si. Hlan ah hin missionary pakhat thlah khotu pawl lawng nih khan tangka an rak thawh tawn i a thlah lomi kan tam deuh ca kha a pam tuk kan ti tu cu si loin a minung paoh tel khawh ding in kan ti 90% zong nan i tel kho thla khat ah 150 80% zong thla khat ah 130 le fang li 70 zong 5% nan tel si cun thla khat ah fang kua si. Thla khat ah fang kua aa telmi hi minung 20 nan um si cun minung missionary pakhat kan thlah khawh. Nanmah hi minung 800 nan si i 5% cio i tel u law 100 ah 20 ah minung pakhat 100 ah minung panga 800 cu minung 40 nan thlah khawh nan bu nih hin. Mah ca cun potential thil ti khawhnak kan nei ko kan dihlak tu he kan cawl hau ti kha message kan pek tawn mi si. Cucaah cun rianṭuan ṭi han ṭhawnnak um the power of network an ti. Southern Baptist nih an aupi mi pakhat ka duh ngaimi cu tangka 100 a ngeimi minung 1000 nih anmah cio tein 100 man an ṭuanmi nak nakin an 100 an fonh i tingkhat man an ṭuan tikah hma kal deuh an ti. Kannih Laimi hi i fonh loin mah cio te thlah kha kan uar tuk i hihi kan van ṭhang deuh i khi network in kan kal i ICBM kan pa le an rak kan thok piak mi hi a ṭhan chin thluahmah chin nak kha kha i zuam ko si ti zong kha van sawm kan duh hna i mah vial kha presentation tuah khawh mi seh law caan kan ngeihmi chungah khan Khrihfabu kong ka siaherhmi ka van chim ta lai. E nizan zongah chun ni tla te bia ruahnak ah rami cu nan hei theih i atu keimah hi Lai Khrihfabu ah kum 15 he kum 16 chung he rian ka ṭuan ve cang i Dallas Lai kan tam biknak khua zongah ka um cun tu zong nan kan dawt i CBCUSA hna kan ka um tikah khan Khrihfabu kip he ka phan i Lai Khrihfabu kan ṭhawnnak le kan dernak vialte hi zakhat ah 90 hi cu theih tiah ti ning law ka palh tuk lai lo dah tiah ka ruah. E, cu tikah Lai Khrihfabu hi kan van bau bikmi pakhat tiah keimah nih ka ruahmi si loin kan sining in a hong langmi pakhat a ummi cu Lai Khrihfabu nih hin kan um chan fiang bu tein cu kan um chan cu fuh i a kalmi bu kan um lo ti hi kan fian khawhmi si. Cucaah cun tu lio kan aupimi cu kan Khrihfabu hi kal tawn ning kel i kal peng cun tuah tawnmi kel tuah peng si ti loin hin Khrihfabu um chan fiang bu tein i hruai tuah u si ti kha cucu back to the Bible Bible ah kir ṭhan tuah u si ti kha kan van aupi mi si. Atu mah kha the purpose of the church kan ti. Khrihfabu hmuitinh tiah kan ti Lai holh in cun. Cun Lai holh in cun keimah nih hin chimfawinak ding ca te ka hmanmi biafang cu Khrihfabu umchan ti khi a si. Kan Khrihfabu TCBC hi zei tuah dingah Bawipa nih a derh, zei tuah dingah dah Bawipa nih a ser ti kha fiang bu in leadership hi kalpi usulaw ti kha message pek kan duhmi a si. I hi Khrihfabu umchan hi Bible ning tein kan zoh tikah pakhatnak cu Isaiah 43:7, Efesa 3:21 ah kan hmuhmi cu Bawipa Pathian nih hi vawlei cungah church timi Khrihfabu timi hi amah sunparnak rianṭuan dingah Bawipa nih a derhmi si. Company dang he aa lo lo, a phuaisi dang he aa lo lo. Tahchunhnak ah Amazon te hna cu, sushi te hna cu a ngeitu pa nih rumnak ding caah dirhmi si ko. Rawl ṭammi hna rawl peknak ding caah a si ko. Cu bantukin Bawipa nih Khrihfabu a derh tikah hin kanmah a chung ummi pawl nih duhmi paoh tuahpi dingah derh loin Bawipa sunparnak rianṭuan dingah derhmi Khrihfabu rak si. Cucu zeitindah a ṭuan lai kan ti si ahcun Matthai 28 19 pakul ah mi vialte kha khuazakip ah kal u law te mi vialte kha thawngṭha chim hna u law keimah zultu ah ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipil pe hna u law hi kaan cawnpiakmi hna hi an i nunpi khawh ve nakhnga biapi bik an chiah khawh nakhnga cawnpiak hna law cuticun nanmah mi sin nih nan kal bantuk tein midang sinah a kal chin khotu Khrih lamkaltu ah ser hna u. Cuticun hell a tla hnga dingmi vawlei mi vialte hi zungzal nunnak phan dingin thawngṭhan sawm hna seh. Cu tikah Pathian muicuang in sermi hell tla hnga dingmi vialte kha Khrihfabu nih thawngṭha nan nun a thlen hna i zungzal nung ding an si tikah hin van ah Pa nih sunparnak a co a ti. Cu rian cu a pi tuk. Vawleicung i company vialte, vawleicung i NGO vialte thil ṭha tampi an tuah nain nizan zong ka chim Dr. Joe nih a timi cu thil ṭha tuah ding ah dirhmi NGO he tampi ko nain a ti. Thlarau chanhchuahnak rian ṭuan ding ah dirhmi company cu Khrihfabu lawnglawng si. Cu Khrihfabu nih cun amah rian kha tlolh riangmang in company dang pawl nih an tuah khawhmi tazi nazi hrawnghrang le miphun kong hrawnghrang le thil dang i zohkhenhnak hrawnghrang lawng a buai ṭhan a si si ahcun amah nih cun there is another kind of religious club Pathian min ken in a hong i pum sawsawhmi bu dang he khin kan i khat ko ee. Cucaah cun Khrihfabu umchan taktak hi u le nau hna zeidah a si kan ti si ahcun Pathian sunparnak pek ding hau miphun vialte kha Khrih zultu ah sernak in a si. Cun Efesa 4:12 ah the prime mandate of pastor an ti. Efesa 4:12 i pastor nih a tlam a tlinh ding hrimhrim mi a ṭuanvo. Cucu zeidah si kan ti ahcun TCBC member vialte hi Khrih zultu ṭha an si i Bawipa sunparnak caah nung ding in a ṭhithruai cawnpiak hna lai, sersiam hna lai. Mah tikah pastor pakhat nih hin zeitluk hmanh in fel u silaw kan member hna kha Khrih ca i ser nan si nan fian i Khrih ca i nung ding in kan in cawnpiak hna lo ahcun kan rian kan tlolh, kan umchan kan tlolh. Mah tikah cun Laibu in a si ṭak nawnmi cu atu Laibu theng hi si lo traditional church ah a peimi cu an ti. Traditional he kan nih Baptist pawl he congregationalist an kan ti i democracy bantuk i zapi hnatlaknak a uarmi kan si. Mah tikah atu mainline church pawl hi an kan thi atu hi kan dih dengmang cang ti awk kan um. US hrimhrim ah hin cun kan tla ngai te. Vawlei cungah Khrihfa ram timi cu US ram lawng hi sin ti. Sihmanhsehlaw US hi atu he zakhat ah 60 cu Khrihfa kan si ti lo tiah ṭha tein an thatnak ram si cang i million 300 nawn kan si tikah hin million 120 hi Khrihfa an si ti lo. Pew Forum nih a ruahnak ahcun 2050 ahcun atu ning tein kan zor ahcun US ram hi Khrihfa ram a si ti lai lo tiah. Zei ruangah dah Khrihfa nih ṭha tuk in dirhmi ram kha mah tluk hin kan zor timi kha an structures nih research an tuah tikah an va hmuhmi cu tampi lakah nizan zong ka hei chim khawh tawk ka chim i zapi sin ah nolh ka duhmi cu an structures nih ziah mainline church vialte kan thih timi research an tuah tikah an hmuhmi cu zapi hnatlaknak in Khrihfabu kan kalpi. Khrihfabu hi zapi hnatlaknak in kalpi ding si loin Bible ning in kalpi ding rak si. Bible ning in kalpi ding si. Cucaah Khrihfabu hi kanmah nih kan dirhmi kanmah company a si lo. Khrihfabu cu Jesuh Khrih nih a dirhmi Jesuh company si. Cu Jesuh company ah rian a ṭuanmi nanmah kanmah nih hin zapi hnatlaknak in ti duhmi paoh tuah ding si loin Khrihfabu ah hruaitu a ṭuanmi hna i kan rian cu ka ṭuannak company hi ho nih dah a dirh i zei tuah ding ah dah a dirh ti fiang bu tein zapi lungtlinnak in si loin a dirhtu pa nih tuah seh ti a duhmi fian i zumhtlak te tuahtu kha rak si. Cucaah cun atu hi nizan zong ah khan kan hei ceih i cawnpiaknak kan kalnak ah biahalnak tam ngaimi pakhat cu Khrihfabu hi pastor nih maw hruai awk si Khrihfa upa nih dah ti hi tam ngai. Mah a ka neng tuk cang i atu cu tihin ka phit. Khrihfabu hi hohmanh nih nan hruai lai lo. Jesuh Khrih nih hruai lai i nan rian cio nan ṭuan lai. Khrihfa upa pawl pastor rian ah i thelh hlah u. Pastor pawl Khrihfabu upa rian ah i thelh hlah u. Nan rian cio te ṭuan u. Zeitik ah dah mainline church pawl hi a thih kan ti si ahcun pastor nih biblical in ṭha tein khua a ruah i Khrih zultu a ser dingmi bu kan si. Cucaah cun hiti hin hiti hin kan ser lai tiah plan an chuahmi kha EC nih ai kan nih cu sushi tuahmi lawngte kan si. Thantlang holh in chim ah aa tlak mi he ai ti kho la lo nan ti. Hak holh in aa tlak deuh lo. Ai hi cu ai ti kho la lo nan ti. Nan von voh ciammam i tuah lo ding. Zeiti hna dah kan voh ti cun nanmah TCBC zong hin nan si lai lo nan nan si pah ko lai te nan mit au hin ka ruah mi cu Khrihfa upa thla kan cam lai tiah ka pa siangbawipa nih hun chuahpi sehla nan na zoh nan zoh Pu Thla Lian nan va zoh Asia sushi na tuah kha ka dua caan hi na pe kho tak la maw nan pek khawh lai lo kong kha nan van zuah nan van ceih nan van ceih i tlawmpal nan van bauh mi cu ai thla cu i cam hlah seh Bible study tu a hau EC agenda nan van chuahpi Bible study kan tuah lai maw tuah hlah nan i thawh nan i thawh nan van i zoh in ai kan i manh lo Bible study i tuah hlah seh mission rian kan tuan lai maw agenda nan van chuahpi ai biakinn sak kan timh lio si caan i thlah hlah seh Pathian nih mission tuan dingah dirhmi Khrihfabu Pathian biatak i thlarau le biatak i ṭhang ding thlacam ding Bawipa nih ka biakinn cu ka inn cu zei inn si lai ti thlacam innak inn si lai ti Mah tikah hi biatak nih nan kaa nih chuahtak hlah seh. Hi biatak hin a zungzal in nan hmur hi biatak ah i ṭhen hlah seh. Deuteronomy paruk pali hi biatak hin nan fale kha zing chun an cawnpiak hna u timi Bible cawnpiaknak kha Bible study kan tuah le maw tuah hlah. Bible study kan tuah lai maw tuah lo timi ha agenda chuahpi phung si lo, tuah ding si. Thla kan cam lai maw cam lai lo agenda chuahpi ding si lo, cam ding si. Mission kan ṭuan lai maw ṭuan lai lo agenda chuahpi ding si lo, mission ṭuan ding ah Bawipa nih a derhmi Khrihfabu si TCBC. Ziah minglaing cha cha seh ti tawn ti ahcun Bible ningin kan leadership ruat loin zapi kut thlirnak in kan kalpi ca si ti kha fiang tein kan hmuh khawhmi si. Cucaah cun pastor i a rian hi Khrihfabu zeitindah Khrihfabu nih sunparnak a pek lai kan ti si ahcun member vialte hi Khrih caah nung ding in to equip the saint for the service of the Lord. Bawipa rian ah aa pumpemi si ding in cawnpiak kha pastor te rian a si. Cu tikah cun lamkaltu pakhat pariat ah Khrih nih timi cu Thiang Thlarau ṭhawnnak nan cungah tlung lai vawleicung khuazakip ah ka tette nan si lai ti. Khrihfabu i a um chan cu vawleicung ah Khrih tette si ding si. Mah cucu tette hi ramdang ummi kan nau le pawl nan thei ti lo i Norway ah ka cawnpiak hna. Tette rian cu zeidah si ka ti hna i mino pawl an thei lo. Tette hrim kha an thei lo. Mah cu kei cu le Mirang holh zong cu ka thiam ve lo ti ka sin pia zong ka thiam ve hna lo. Example in ka chimh hna. Na hawipa he motor nan i cit, na hawipa nih mi pakhat pah sual, taza nan i cuai, zung ah nan auh hna, nang kha a hmu ve mi na si caah nang kha a pawng te ah an in ṭhutter ve, bia an in chimter ve, khakha tette a si. Cu pa i a rian cu zeidah a si ka ti daka. Laimi ṭheo cu pengtlang ṭanh phun um ko. Cu tette a rian cu zeidah a si ka ti. A hawipa ṭanh la ti cu. Tette rian hi hawipa ṭanh si lo. Tette rian cu a cangmi kha hmuh ning tein chim chin kha si. Jesuh Khrih cu hodah si? Pathian Fapa si. Khamhtu si. Kan caah nunnak pek ah vawlei a rami si. Calvary tlang i vailamtah bak kha kan caah aa thim. Misual kan si ko lio ah khan khamh hau kan si hmanh kan i hngalh lo lio ah a kan ṭum hnawh. Zungzal nunnak ah Pathian sinah raithawinak tuufa bantuk a nunnak aa pek lawng si loin kan caah biaceih bawi a si ṭhan i a biaceih bawi lila kha kan caah nawlpiaktu a si ṭhan i a vel thawngin khan van co aa tlak bak lomi misual nanmah kanmah pawl hi van kai dingah kan i ruahchan ngam i a zaangfahnak thawngin khan hell tlak dingah aa tlak bakmi kanmah pawl hi hell cu tlakter lo kan si. Cucu zungzal a nungmi Pathian a si ti chim hi tette rian si. Khrihfabu a hruaimi upa vialte i kan rian a si. Cucaah Khrihfabu i the purpose of the church cu Khrih vawlei ah Khrih tette si ding kha a si. Cun Matthai 23, 22 thum nga 40 ah Khrihfabu i a um chan cu Pathian dawt i minung hawi dawt kha a si. Cucaah cun Khrihfabu hi TCBC hi kanmah capi lawng i ruah rak ngah lo. Hi vanpang chungpi kong lawng ruah rak ngah lo. Pawngkam ca kha a rak ruah hau. Dallas dong thong hna khin homeless an tampi. South Dallas hna nan theih ko hi inn ṭha ṭha khi thong 30 thong 40 si. SMU siang ka kai lio ah khan kan hawipa kha mission ka kal a ti. Khoika dah na kal ka ti Dallas ah ti. Khoika mi dah na si ti Dallas ah ti. Ya ka dah Dallas ummi Dallas mission kal cu dah na chim duh ka ti. Kan nih hin rum chungkhar kan si. Thlanglei Dallas khi mihar deuh an si caah khin kan nupa hi thlanglei Dallas pawl sin phungchim ko si kan ti. Sifak zat ko dah inn kan cawi ti cun kan um e. Zanlei fatin te he ruak he lamkam hin kan hmuh ko ti cu. Kanmah zong he an kan zuan hnawh lengmang. Lamhlatpi a si lo. Thlanglei Dallas ah hin Pathian rianṭuan awk a tor ko. Mah tikah minung thongkhat a ummi Khrihfabu TCBC kha Bawipa nih kan sunglawi taktak in Pathian nih thlua kan chuah a um tikah hin amah zawnpi lawng aa ruat kho lo. Pawngkam hrimhrim kha a sia a herh hna i thlarau lei in chanhchuahnak rian kha a ṭuan hrimhrim ding kha Bawipa nih Khrihfabu a dirhchan a si. Cucaah cun Khrihfabu purpose hi pakhatnak ah hell Pathian muicuang in sermi sualnak ruang hell tla hnga dingmi kanmah vialte kha Khrih i a kan tlanhnak redemption plan timi tlanhnak thawngṭha kha theihter i vancung khua phan dingah thawngṭha chimhnak rianṭuantu ah Bawipa nih Khrihfabu he a derh i amah sunparnak petu ding a si. Cucu zeitindah a pek lai? Mi vialte kha zultu a ser hna lai i amah member pawl zong kha Khrih ca rian ṭuan kho ding in a tat hna lai i a Khrihfabu le a chungtel vialte hi Khrih tette an si lai. Cuticun Pathian a dawi, Pathian ca a nung i minung hawi a dawi, midang midang ca a nungmi Khrihfabu a si lai ti hi Khrihfabu umchan a si. Cun Khrihfabu hi zei bantuk dah siseh te Bawipa nih a duh ti si ahcun Pathian a zum taktakmi mithiang hna daw le rem tein khua kan sak ṭinak kan lungretheihnak zong kan i chimh ngamnak a muimi vawlei ah ceunak bantukin a tlangmi kan si i zumhtlak nupi ṭha Khrih caah a si dingmi in Bawipa nih siseh tiah a duhmi Khrihfabu kan si. Khrihfabu hi Bawipa nih zeidah tuah seh ti a duh kan ti si ahcun miphun vialte sinah thawngṭha chim seh ti a duh. Zultu thar hi tampi thawngṭha chim seh law tipil pe seh ti a duh. Mah ca cun Lai Church kong ah hin pakhat te ka chimmi cu nizan zongah TCBC member tam le tlawm hna hi thanuam ding zong a si lo i ngaihchiat ding zong a si lo. A ruang cu TCBC member nan hong karh tikah hin nanmah nih kal in thawngṭha nan chim ruangah an pianthar an karhmi si loin Khrihfa cia pawl kha TCBC in hong i ṭhial bia khi si. Mah kha Mirang nih transfer Christian tiah nauh i a hong i ṭhialmi Khrihfabu ti si. TCBC member nan hong karh ruangah hin hell a tlang hnga dingmi cazin a zor lo. Amah ning te si ko. Mah tikah TCBC kan hong karh tikah tha nuam tuk ding zong si lem lo. Cun Philip pa te hna Denver an i ṭhial dih zong ah khin ngaihchiat ding zong si lo. Philip pa te an hong nan bu in hong zor ah khin van kai hnga mi cazin zong kan zor hlei hoi lo. Cucaah cun Indiana zong ka timi hna cu thongthum thongli nan si tikah hin kan uah hnawh hlah u liang cawi phun in la hlah u nanmah nan karh ruangah hi Oklahoma te hna an dih deng cang hi nan thei maw pastor rian piuh dih cang lai he nan la hna lai maw ka chim duhmi cu transfer Christian khat lei nih ṭhial kan bu in nan bu han in ṭhial nan bu in kan bu han in ṭhial khi Pathian nih biapi ah chia lo Thawngṭha a thei lomi kha thawngṭha chimh i hell a tlang hnga dingmi cazin ah aa ṭial komi pa kha thawngṭha a cohlan i zungzal nunnak ah a min ṭial si tikah Bawipa aa lawm. Vancung khua zong a lawmhnak a um. Cucaah cun Khrihfa Khrihfabu hi zeidah tuah seh ti Bawipa nih a duh kan ti si ahcun zum lotu sinah thawngṭha chim seh law Khrih TCBC member a piangthar lomi pawl biak an phan lomi sinah hin thawngṭha chim seh law zungzal nunnak member he karh seh ti khi a duh. Bawipa nih Khrihfabu zeidah tuah seh ti a duh rih mah thai 28 pakul kaan chimhmi hna hi an zulh nakhnga cawnpiak hna u ti. Pathian nawl a ngaimi siseh ti duh. Pathian nawl cu zeidah si? Kal le thawngṭha chim zultu ser tipil pek mi cawnpiak si. Cun mah thai 25 zeidah tuah seh ti a duh? Misifak cungah, mihar cungah zaangfahnak thinlung ngei seh ti a duh. Nan bu zongah hin bawmh haumi an um men lai. Kanmah bu zongah khin khi minung cu kan i khah cio lo caah khin bawmh hau tete khi um tawn si inn man hna piak piak a si tawn. Mah tikah Khrihfabu hi bawmhnak kong kan ceih tik zongah hin thongkhat bawmh lai har tuk i lai bu hin nanmah bu hi mi bawm pawl nan si hi kong cun phuhrun ding nan nei lo. Cheukhat Khrihfabu pawl cu thongkhat bawmh lai an ceih ah khin an ne si ka capo tawnmi hna cu ka dol hna. Minung thongkhat bawmh an in hal hna nan ceih lio EC meeting ah hin bawmh halmi pawl hi ṭhu ve hna selaw nanmah tu bak an in bawmh hna lai. Zaangfak hna mi anmah pei bawmh hau an rak si kan i hal sual hna nin ti hna. Hi Khrihfabu tangka nanmah tangka zong si lo cucaah cun mihar nih ṭha tein bawmh an in hal hna cun lunglawm tein bawm ko hna u. Khrihfa TCBC zong a rawk hlei lo hi thong thongkhat hnih bawmh ruangah hin ti kha ka hei chim ṭheo. A ruang cu Khrihfabu hi mihar bawm ding hrimhrim kha Bawipa nih a duhmi a si. Cun mah thai 20 lamkaltu pahnih 42 ah zeidah tuah seh ti a duh? Khrihfabu hi daw tein um hna seh ti a duh. Khrihfabu hi kan umṭi liangluang ko i Khrihfa pa hna 12 kan um ko bu ah hin rak i dawt lo ziar khawh si. Chungkhar zong i theih dih, chuah ni zong theih dih i lungchung tein hi pa mit au hi cu ka rem lo ee. Meeting zong hin merh zui tein um lungchung te riam rem lo khawh si cu hi. Pathian hmai ah hin Bawipa nih a kan duhmi cu dawt kan tlak ruangah si loin dawtnak Pathian a biami kan si caah ka pa na chungah ka um i ka chungah na um bantukin kan chungah an um nakhnga pumkhat an si nakhnga thla ka cam. Pakhat le pakhat i daw u, nan i dawt tikah hin pei mi nih hin a ka zultu nan si hi an hngalh i ka pa nih sunparnak a co cu ti. Cucaah cun Khrihfabu a hruaitu ṭuanmi pawl hi pastor pawl zong kan mit au kan i rem setsai lo zong ah kan i dawt bak hau. Kan bu zong khi pastor khi pali panga paruk pasarih hrawng kan hong si ting ka ti tawn mi hna ka dawn hna hi hi i dawt foi lo kan nih bu hi. Nan thei ko khi kan senior le khi zophei bak si aa cang thlang bak si cu mu. Kei le zo khua bak ka si zo vave kan si nan kan i khat hoi lo. Zo a miu miu si di ti bak khin o. Khi Kevin pa kan timi khi le khual sim bak si hoi. Kan pathum kan ṭhut ṭi ah hin cun kan mah holh cio kan thang i chia tu si law aho hmanh aa thei ding kan si lo. Ma cu i dawt cu fawi lo cu ka daw le lai tuak kan tuak ahcun pengtlang hreh kan ṭanh ti ahcun chun hlan aa ṭhen ding bak khin kan um. Sihmanhsehlaw kan bu zong ka tawn mi hna cu ka daw le hna pastor te hi cu kan i dawt khawh lo zong i hua hlah usih. Kan member pawl nih hin kan pastor te hi an i daw bak ti ruat hna seh. Culo pastor pakhat nih member pakhat sin ah taw va sawh, khat lei va sawh i party ngaih i EC member hna i phoih phoih nawn um hi wrestling zoh lo. Bawipa sunparnak ca a si lo. Cucaah cu i dawt hau pastor hi caan sau zong kan ṭuan ṭi lai lo. Ka pa siang bawipa le bang cu he pension lak za cang ko atu kum khat nan van sia ceu um lo ruang nan van sauh ṭheo lai cu te ko a chan chung pumpulawng ṭuan cang hi hi a thin hun ter lengmang ding zong si ti lo pension la ding si cang minung hi caan tawi te lawng khi u le nau hna hmun khat te kan um ṭi mi si ko Khrihfa upa hna hi nan nih bu le bang cu nan i thim rang ko kum hnih ah hin ko kum hnih te hi ko nan hei ṭuan ṭi ko cu nan nih OC hi susi tuah mi lawng te nan si ko nan meeting absent he va tam lai va si ko kum khat vei 12 nan tuah mi he vei li hna absent mi nan um lai nan ṭham chungah hin meeting vei ruk lawng hna tuah mi nan um ko lai cu cu meeting tuah kar i rianṭuan hawi he i sik lengmang i al lengmang cawnpiaknak ka chim tawn mi cu ka dua le khua ka ruat lengmang i vawlei cung mi vanchia bik mi he Lai Khrihfa upa nan si Ninga chung company a boss te nan ṭih hna thar thar phang te nan um i okay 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 si lo zong nan okay cu ninga nan van i din zarhtani nan nupi le nan ṭih hoi hna i thinphang tein Walmart ah nan kal hoi cu zarh zan Khrihfa upa meeting nan tuah thi ding in nan i si vawlei cung i vanchia bik hi Khrihfa upa nan si cucaah cun i daw u nan nupi le thang hna hi chiat ṭi u mi nih nan ti hna i ṭanh u nan hngawng an dip tu lawng te an si vawlei hi supervisor si nan nupi si nanmah le nanmah si Khrihfabu hi u le nau hna TCBC hi nuam tein khua kan sak khawh ding a biapi tuk i TCBC nuam tein Bawipa mithmai tlan khawh nak hnga ding ca cun hruaitu vialte hi changreu pakhat kan kheh ṭi khawh kan ei ṭi khawh hau. Kan chambaunak lawng hi coih lengmang ding si lo. Chambaunak coih ah hin vawlei hi ka dawl hna. Dr. Chan Thawng Len a kan cawnpiak i kan sual ning bantuk hin bia bia hi Bawipa nih kan ceih selaw ka ha hmanh kai ṭawl manh la lo ti. Ha hmanh i ṭawl manh ding si lo kan sual ning in cun maw. Cu tikah kanmah rual misual rual Bawipa nih pennak ah kan hrawmh tik hin pakhat le pakhat hi daw tein rian ṭuan ṭi dingmi kha Bawipa nih a duh. Cu lawng si lo zeidah Khrihfabu hi tuah seh ti a duh biatak dirpi seh ti. TCBC rian cu Pathian biatak bak ṭha te defend tuah khi si ko. Zilei nga lei i um khi si lo. Pathian biatak fek tein dirpi kha a si i Luk pahra pahnih ah a donghnak ahcun Khrihfabu nih hin Khrihfabu hruaitu ṭhaṭha chuahter sehlaw hmailei generation cawnpiak khomi minung tampi chuahter seh ti hi a si. Cacun u le nau hna, Pathian ta a simi Khrihfabu hin Bawipa nih tuah seh, zeidah tuah seh ti a duh, zei bantuk si seh ti a duh ti fiang bu tein hruaitu kan ṭuan ding kha a biapi tuk ti khan nolh ka duh. Minute pakhat caan ka ngeihmi ah mah te ka van chim lai. Jesuh Khrih nih zeidah Khrihfabu hi tlamtlinh seh ti a duh kan ti si ahcun nizan zong kan chim i Pathian a daw i a minung hawi dawmi siseh law Jesuh Khrih nih a kan fialmi Great Commission khuazakip ah kal in miphun vialte zultu sernak rian hi tlamtlinh sehlaw Korin kuat hnih remṭhannak misual le Pathian remṭhannak rian hi tlamtlinh sehlaw mah Thai paruk 33 thil dang vialte nakin pennak kha kawl hmasa ko Bawipa pennak hi karhter sehlaw biathlam 7 pakua 11 Bawipa nih hin zungzal sunparnak co ko seh ti hi Bawipa nih a duhmi a si. Cucaan cun u le nau hna zeitindah kan tlam kan tlinh lai? Bawipa nih a kan tinhpiak ning tein hi rian vialte hi felfai tein kan ṭuan lai. Cucaah Khrihfabu nih hin biapi bik ah kan chiah dingmi cu zei thil kan tuahmi paoh hi Bawipa sunparnak caah a si maw si lo ti kha kan ruah a hau. Cun Khrihfabu nih zeitindah hihi biapi zeidah biapi bik kan chiah lai? Jesuh Khrih nih tuah u tiah a kan cah takmi go kal chim ser tipil pe cawnpiak timi biafang panga kha fel tein tlamtlinh ding a si. Pathian dawt minung hawi dawt kha Bawipa nih a kan duhpiakmi a si i vawlei hi Bawipa nih a dawt bantuk te hin vawlei hi thlarau sernak thinlung taktak he vawlei kan dawt le rian kan ṭuan dingmi kha a biapi tuk ti kha tuchun ah hin hrawmh kan duhmi hna si. Nihin kha hruaitu thimmi kha nan hong dir ciammam i aa pummi nakin hruaitu thimmi kha nan tam deuh i ka lawm ngai te. Mai ka lung chuakmi cu aw TCBC hi vuipi a der i na nakin ngan deuh ti bak he TCBC an si ko he nan member he nan an i ṭhial ngai cang rua ka ti a ruang cu khual ka tlawn hi TCBC dara ka tlawng ti awk in Denver kal ah khin nan member bak khi cheuthup cheu hnih an si. Ar zuatnak kal zongah TCBC lawng te tu he vawlei cung pumpuluk he TCBC a lo e. Cu lio i hruaitu kha zat nan van um rih mi kha kaa lawmh cu oh TCBC he vuipi a der re na ti a tang rih he nan atu ni hin nan mah hruaitu zat kha khi khuatelei lai tlawmnak bu ahcun an member dihlak bak kha mah zat kha an si lo cu. Voikhat hoi hna cu hruaitu thlacam an tuah i department nih le an tam. Hruaitu le Lai min hin department pakhat 12 thim phun ah kan ruah i voikhat cu hruaitu hlasa ciammam hna kaw keimah pi lawng ka ngai cu. Tam tak se. A ca ka lawm tuk hruaitu thim ni si caah khan phungchim a ruat hlah law pakhat te thapek kan duh mi hna um e. Pathian nih a kan auh tikah hin TCBC nih hruaitu ah an kan fial te ruat loin Pathian nih a ka auh ve tiah nan ruah dingmi kha biapi. Pathian nih an auhmi hna nan si. Cucaah Pathian rian hi kanmah nih kan i thimmi si bal lo. Nanmah zong nih nan i thimmi si lo. Exodus 3:5 Moses zong kha Bawipa nih ṭha tein a thimmi si. Cucaah Pathian rian hi susi tuah bantuk rian khi a si lo. Job zong a si lo, ṭuanvo zong a si lo, divine calling an ti i Thiang Thlarau nih vawlei ah Pathian nih an ser ve tikah hin hi ṭuanvo hi an khinh ve mi na si. Cucaah cun a biapi tukmi cu Khrihfabu hruaitu ṭuan thiah na simi hi zaang tuk in ruah ding si lo. Duh tik paoh ah, duh lo tik paoh ah dinhnak ca ṭial phun, cucun lungsi sisai lo paoh i ngol phun, duh tik paoh hung chuah ṭhan phun rian a si lo. Capo saihnak hmun a si lo. Thlarau nih Bawipa nih thlarau in an auhnak hmun si caah hin san na tlaih pek tlaih lo pek Khrihfabu ah ministry hruaitu ah thim nan si cu upat tu law nan sining dihlak in i pe u. Nizan zong ka chim cu kan nu nih Indiana kan kal i a ka timi cu mah le va he cu nan kan nek ngai cio i ICBC ah kan i pe i Hakha i ka Bible sianginn ka sayamah nu kha ICBC ah Sunday school sayamah ṭuan. Kan nu nih a ka zoh ka zoh ka dua BBC kan rak um hin van ṭha bak a ka ti. Ziah ka ti. ICBC an rak um mu si lo ka dua pastor ṭuan cu chim lo tu he Khrihfa upa hmanh na ṭu khawh ṭung lai lo a ka ti. Ziah ka ti na sayamah nu hmanh Sunday school sayamah lawng ṭuan khi a ka ti cu. Nizan zong upa pawl ka ti hna cu nanmah zong hi Khrihfa upa ah thim nan si ministry hruaitu thim nan si hi TCBC nan rak um ca hna hin si kho e. Reverend Thawng Ling bu hna um sual u law inn hmai phak king hnga i lungchung zi security angki i hruk lo foi te. Dr. Hre Kio bu hna kan um lo maw? Cucaah cun TCBC hna kan rak um ve i hruaitu hna han kan thimmi hi porhlawt awk hmanh um lo. Upat awk si ah Bawipa ka lawm taktak si. Hi pennak rian ah santlai lo bik keimah na ka thim ve ca hin Bawipa ka lawm tuk ti law nan tuah khawhmi te hi a fel bik in duh ṭaya usa pe zong a chia hlah nan sushi dawr tu khi duh ṭaya usa pe a chia Lai chat tham cu ngaingai cun weekend Baptist chat pei kan si ko cu. TCBC zong hi ninga zarhte zarhpi Nan ṭuan na cu a za hi. Nan van ṭha hi. Ka lo mei. Ca cun Pathian auhnak he tak tein upat tu ti kha ka siaherhmi van chim kan duh ve. Cu tikah Pathian nih a kan auh tikah hin nunnak dihlak bak khi i pek hau. Khi ruahnak cheu, caan cheu, khi siaherhnak cheu, phun ṭhen cheu pek dingmi khi rak si lo. Sining dihlak in i pek a hau. Luk pakua 62 ah timi cu ahohmanh i leithuan i tim riangmang ah hnu lei zoh pah lengmang ding a si si ahhin cun khi a ka zultu si awk hin aa tlak lo a ti. Cucaah cun tihin thapek kan duhmi hna cu lamkaltu pakul 24 Pathian nih a kan auh tikah hin zeizong vialte pek i a rian lim ding kha Bawipa nih a kan duhmi a si. Cucaah cun nihin hruaitu vialte hna pastor dirhmun in conclusion bantuk ah thapek ve kan duhmi hna cu Pathian nih an auhnak hna hi upatnak pe u law Pathian hi nan hruaitu ah ser u law Pathian ṭihzah bu tein hruaitu hi ṭuan u law Pathian pennak kauhnak ca hin sernak thinlung taktak ngeih i zuam u. A ruang cu upa nan ṭuan khawh dingmi caan hi na van chiat sia cun kum hnih te lawng hna hi a si kho ko e. Ruah lo pi hna thla thum hna lawng na kan ṭuan piak khawh a thih hna zong na thi kho kho cu vawlei kong hi chim khawh bak si lo. Khrihfa upa nan ṭham nan dih manh lai ma bih lai lo ti zong hi hohmanh nih kan thei kho lo. Cucaah cun thim kan simi caan nun a kan zuah rihmi caan hi sunglawi bikmi si. TCBC hi thinlung thlarau taksa nan dammi pennak caah santlai taktakmi bu Khrih zultu tampi sermi nan si ding hi Bawipa nih a duh i cu a si khawh nak hnga ding ca cun hruaitu pakhan kan thok a hau i hruaitu hi pastor ma ngan deuh Khrihfa upa ma ti i va paihnak dingmi paih bual si lo TCBC hi Pathian pennak caah kanmah le a kan auhnak zawn cio i zumhtlak te i pek a si. Cucaah cun ai kei cu a mi kan um ti lo dawh an ka thim ko cu timi step phun in Khrih hruaitu ṭuan loin Bawipa nih dawh a kauh ve timi lungthin te he ṭuan u law kha calling a fiang lomi hoi hna nin thim sual hna si cun rianrang tein i phuah u ti zong kha tha pek kan duh hna. Tampi ka lawm. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.